الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Grander, eloz e remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvway so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser ki ena iman, imazinn enn personn, enn zanfan ki finn deles so paran, finn tourn ledo avek so paran, finn rant dan bann dezobeisans, dan bann haram, dan bann fleo, e li finn kit lakaz, li finn ale. Pandan plizier mwa e plizier zane, pa finn gagn okenn nouvel. Mama, papa, leker pe desire, pa pe kone ki'nn ariv zot zanfan, kouma li ete, dan ki halat li ete, pe anvi gagn so nouvel, pe anvi trouv li retourne. Selman, zour pe pase, mwa pe pase, lane pe pase, pa tann nanye. Pena okenn pozitif. Finalman, enn bo zour, mama tann laport finn tape, sonet finn sone, li al ouver laport, e vwala ki li trouv so zanfan ki ti egare enn dizenn dane de sela, li trouv li finn retourn lakaz. Imazinn, frer e ser an Islam, sa paran so lazwa e so kontantman sa ler. Apre tou so pasians ki li finn pran, e li finn atann pasiaman ki so zanfan pou retourne, vwala ki enn bo zour, li trouv so zanfan devan so laport, pe demann li pardon e pe dir li'nn sanz lavi aster. Frer e ser an Islam, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wallahu ashaddu farahan." Allah subhanahu wa ta'ala, so lazwa e so kontantman, kan enn so serviter ki finn egare dan dezobeisans, dan haram, finn tourn ledo avek li, finn elwagne avek li, finn swiv Iblis, Shaytan, finn plonze dan haram, dan dezobeisans. Kan sa serviter, li repantir e li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ashaddu farahan. Allah so lazwa e so kontantman, li plis ki sa paran ki finn atann so zanfan pasiaman pandan enn dizenn dane, e vwala ki li trouv so zanfan finn retourn dan so lakaz. Allah so kontantman li plis, frer e ser an Islam. Inna Allaha basitu yadayhi bil-layli liyatuba musi'un nahar, wa basitu yadayhi bin-nahar liyatuba musi'ul layl. Allah so de lebra ouver 24/7. Pandan lanwit, Allah li pe atann Kan bann ki finn fer haram e dezobeisans pandan lazourne, zot pou fer tawba e zot pou retourn ver li pandan lanwit. E pandan lazourne, Allah li pe atann, kan bann ki finn fer dezobeisans, finn fer haram pandan lanwit, zot pou retourne, zot pou fer tawba pandan lazourne. 24/7, li kontigne sa, frer e ser an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala, pena nanye ki apel pese, dezobeisans, haram, ki kantite li kapav grav, ki kantite li kapav parmi bann kabair oubien bann sagair, pena kalite e ni kantite. Exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dispoze pou li pardonn so serviter, si sa serviter li fer enn tawba ki sinser, enn tawba ki nasuha, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wala ubali, mo pa kas latet, ki pese li ete e ki kantite li ete." Ki sa dimoun inn kapav finn fer? Shirk, koufr, nifaq, lipokrizi, ki li kapav finn komet zina, krim, li'nn devor lintere, li'nn devor rises so prosin, li'nn met fos sarz lor so kamarad, li'nn mal azir anver so paran, li'nn mal azir anver so vwazin, li'nn kokin hak so prosin, li pa finn fer swalat, li pa finn tir zakat, li pa finn fer hajj alor ki li ti ena mwayin pou li fer li, li pa finn gard roza pandan lemwa de Ramadan. Irespektif seki li ete, kantite ki li ete, Allah subhanahu wa ta'ala dispoze pou pardone, wala ubali, e li pa kas latet. Li pa pran kont komie li ete e ki kalite li ete. Enn group de bann dimoun vinn ver Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Muhammad, o twa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sertennman sa din ki to pe invit nou ver, sa bann kiksoz ki to pe ordonn nou pou nou fer oubien pou pa fer, koz laverite, pa koz manti, pa kokin, pa trise, onet, et cetera, et cetera. Pa ador idol, ador enn sel Bondie, ador enn sel ilah. Tou sa seki to pe ordonn nou la, hasanun, tre bon, tre bien, bien bon. Me selman zis inform nou enn ti kout. Zis dir nou, be seki nou deza inn fer dan lepase, ki arive sa? Seki nou fini fer dan lepase, ki arive sa?" Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kom dabitid, li atann wahi desann depi Allah subhanahu wa ta'ala. Li atann revelasion depi le setiem lesiel. Li atann Jibril alayhi salam desann avek wahi, avek larepons. E Allah subhanahu wa ta'ala li anvway de extre depi dan Koran. Premierman, Soura Zumar, ayat nimero 53, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Qul, dir." Allah li dir Rasoul sallam dir, selman answit, apre, li donn larepons limem. E limem li adres laparol avek sa bann ki pe poz sa kestion. E ki sa bann ki ti pe poz sa kestion? Sa sahaba ki pe raport sa hadith, li dir sete bann dimoun ki finn fer krim. فأكثروا، فأكثروا. E zot finn, فأكثروا. Zot finn fer krim, e zot egzazere, zot depas limit dan krim. Zot ti pe komet zina, e zot depas limit dan komet zina. Telman zot fer zina, telman zot fer krim dan zot lavi. Allah subhanahu wa ta'ala pe adres laparol avek zot e li dir, "يا عبادي, o mo bann serviter." Allah pe adres laparol avek sa bann dimoun E li pe dir, "O mo bann serviter, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم." O mo bann serviter ki'nn egzazere, inn depas limit dan fer zoulm, dan fer inzistis anver zotmem, par fer haram e dezobeisans. لا تقنطوا من رحمة الله. Napa dezespere avek rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Pa perdi lespwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, so pitie e so mizerikord. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Kar sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn الذنوب, bann pese. جميعا, tou, san exsepsion. Allah li pardonn bann pese, tou, san exsepsion. Seki li kapav ete, kantite ki li kapav ete, san limit. Allah subhanahu wa ta'ala li dispoze pou pardonn tou, si enn dimoun li fer enn tawba sinser, enn tawba nasuha. E Allah li dir, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. O bann seli ki ena iman, fer tawba, repantir, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala avek enn tawba ki nasuh. Deziem extre ki Allah subhanahu wa ta'ala li revele a sa lokazion, Surah Furqan, kot Allah subhanahu wa ta'ala li koumans par donn enn deskripsion de enn kategori dimoun ki li finn apel zot Ibadur Rahman, bann serviter e bann esklav Ar-Rahman, le tou mizerikordie, Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala donn enn lalis de bann pese e bann dezobeisans grav ki enn dimoun li kapav komet. E li dir, "ومن يفعل ذلك يلق أثاما." Ninport kisannla ki fer sa bann pese, parmi zina, parmi krim, et cetera, et cetera. Ninport kisannla ki komet sa bann pese, يلق أثاما, vreman li'nn fer enn pese ki bien grav. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. So pinision zour Kiyamat pou sa bann pese ki li'nn fer, pou et ogmante, pou et miltipliye, e li pou res dan sa pinision, مهانا, avek limiliasion e dezoner. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, إلا, a lexsepsion de, إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. A lexsepsion de selwi ki fer tawba, enn tawba ki sinser. Li amenn iman, enn iman ki veridik e sinser. وعمل عملا صالحا, e li fer bann bon aksion. Vedir li aret fer so bann derapaz, so bann dezobeisans ki li ti pe komet, li arete avek sa, li fer tawba sinser, li amenn iman kouma bizin, e li fer bann bon aksion. فأولئك, pou sa bann la. Allah ki fer pou sa bann la, hein? Li pardonn zot, li refas tou zot pese, zot dosie vinn blank, clean, pena nanye ladan, pena okenn dezobeisans. Non, Allah pa fer sa. Allah pa fer sa. Tro detay pou Allah Taala sa. Tro sinp, tro detay pou Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala dir, "فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات." Pou sa bann dimoun la, pou bann ki fer enn tawba ki sinser, amenn iman e fer bann bon aksion, pou sa bann la, Allah subhanahu wa taala, li transform tou zot bann dezobeisans e zot bann haram ki zot finn komet pandan de mwa e de zane, tou sa bann haram ki zot finn komet, Allah li transform sa, li konverti li, li fer li vinn bon aksion. Subhanallah. Imazinn enn dimoun ki ti ena 10 miliar dezobeisans dan so kont. So balans ti negatif 10 miliar, liability. Allah subhanahu wa taala, li konverti sa, li fer vinn asset pou li. Li fer so balans vinn pozitif 10 miliar. Li gagn 10 miliar bon aksion dan so kont. Sa se Allah subhanahu wa taala. لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. Pa dezespere avek mizerikord Allah subhanahu wa ta'ala. Allah li dispoze pou pardonn tou, e odela de zis pardone. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allah subhanahu wa ta'ala, li transform sa bann dimoun, zot bann move aksion ki zot finn komet, li transform li, li fer li vinn bon aksion dan zot kont, dan zot balans. وكان الله غفورا رحيما. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafour, li legran pardoner, li kontan pardone. غافر الذنب, li pardonn bann pese. وقابل التوب, e li aksepte tawba sinser ki enn dimoun li fer. وكان الله غفورا رحيما, sertennman Allah li Ghafour, li legran pardoner, li kontan pardone, li Rahim, li ena boukou pitie, boukou mizerikord, boukou raham anver so bann kreatir e sirtou anver bann ki ena iman. Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou lord dan so Koran, توبوا إلى الله توبة نصوحا. Repantir, fer tawba, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, enn tawba ki nasouh. Enn tawba ki nasouh vedir enn tawba ki veridik, ki sinser, ki genuine. Non pa enn tawba manti-manti, pe fer li lakoz pou gagn kit lavantaz, pou gagn kit benefis oubien kwa. Me enn tawba ki pe fer li sinserman pou leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. E enn tawba nasouh, bann savan dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa aksepte okenn tawba de lapar de so bann serviter, exsepte enn tawba ki nasouh, ki sinser, ki veridik, ki genuine. E pou ki enn tawba li nasouh, e li akseptab devan Allah subhanahu wa ta'ala, bann savan finn enimer sertenn bann kondision, bann shourout, afin ki sa tawba li vinn nasouh e li vinn akseptab. Sinon, si pena enn parmi sa bann kondision, enn sel ladan, si pena, alor sa tawba li pa nasouh e li pa akseptab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Rapidman, zis nou pou mansionn li. Ki sa bann shourout, bann kondision pou ki enn tawba li nasouh? Premierman, al-i'tiraf, vedir enn dimoun li rekonet so pese e so dezobeisans. Li rekonet ki li finn fer enn erer, li finn fer enn gaf. Answit, li regrete pou seki li finn fer, an-nadam. Li regrete pou seki li finn fer, li pa ti bizin fer li, li finn fer li, li regrete. Answit, al-iqla', vedir li aret fer li. Li pa kontign fer li, li regrete, selman li kontign fer li ankor. Non, li arete ar li. Answit, al-azm, li pran enn determinasion ferm a linteryer de limem, ki li pou fer tou zefor pou pa refer li ankor. Ki li pou fer tou pou ki li pa refer li ankor, mem ki li pena garanti sipa li pa pou refer li ankor. Mem ki li pena garanti li pa pou refer li ankor, me selman li pran enn determinasion ferm, al-azm, ki li pou fer tou pou ki li pa refer li ankor. E answit, bann nou dir al-ikhlas, lasinserite. Vedir sa tawba ki li pe fer, pran depi so rekonesans de so tawba, so regre, et cetera, tou li pe fer li avek enn ikhlas, enn sinserite, zis pou leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala e pou rapros li avek so Rab Allah subhanahu wa ta'ala. Non pa pou gagn kit benefis mondenn, oubien pou li pa perdi so travay, oubien pou li gagn tel lavantaz avek entel, et cetera, et cetera. Non, me li pe fer li sinserman pou leplezir de so Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, pou enn sertenn kategori de bann dezobeisans, ena enn lot kondision adisionel, se bann dezobeisans kot enn dimoun li finn kokin hak so prosin. Osi lontan ki li zis ant li ek so Rab Allah subhanahu wa ta'ala, sa bann kondision ki nou finn mansione li sifizan. Me si li ant li ek Allah e anmemtan li ant li ek enn lot kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, sirtou enn insan, Ki li swa enn dimoun ki ena iman oubien ki li pena iman, li enn kafir, li enn moushrik, ninport ki li ete. Si li finn kokin so hak, dan ninport ki fason, li bizin retourn sa hak ki li finn kokin la. Li bizin retourn sa hak ki li finn pran la, e si pena mwayin pou li retourn li, li bizin al sers so pardon. Li bizin al demann so pardon. E san ki li retourn sa hak ki li finn kokin, so tawba, li pa pou enn tawba ki akseptab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Demann Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou ki vreman nou fer bann tawba ki sinser. Pena dout, sakenn parmi nou, nou ena nou febles, nou ena nou mankman. وخلق الإنسان ضعيفا, insan finn kre feb avek tou kalite febles. Pena personn parmi nou ki imyoun avek haram, avek dezobeisans. كل ابن آدم خطاء. Tou insan fer erer e res fer erer e res fer erer, lanwit, lizour, gramatin tanto. وخير الخطائين التوابون. Me selman meyer parmi bann ki fer erer, vedir parmi bann insan, se bann ki res fer tawba e res fer tawba lanwit, lizour, gramatin tanto. بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn parmi so bann hadith, li dir, الصلوات الخمس، والجمعة إلى الجمعة، ورمضان إلى رمضان، مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Les cinq salat obligatoires par zour, Fajr, Zohar, Asar, Maghrib, Isha. Enn Jumaa pou enn lot Jumaa, ek enn Ramadan pou enn lot Ramadan. Se bann mwayin, se bann moman, se bann lokazion pou ki enn dimoun li gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala pou so bann pese ki li finn komet ant le de. Vedir kan enn dimoun li finn fer swat Fajr, answit li fer swat Zohr, e ant le de, pandan sa kelke zer ki finn ena, li finn fer bann dezobeisans, bann haram, li finn fer bann derapaz, bann ti pese. Kan li fer Fajr e answit li fer Zohar, otomatikman sa bann ti pese ki li finn komet ant le de, Allah li refas li. E koumsa mem kan li fer Asar, Maghrib, Isha e answit Fajr, li ale mem koumsa ant sak de swalat. E koumsa mem ant de Jumaa, kan li finn fer enn Jumaa e answit prosenn Jumaa pandan enn semenn, Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn sa dimoun pou so bann ti pese ki li finn komet ant le de. E koumsa mem enn Ramadan pou enn lot Ramadan. Kan enn dimoun li finn fer enn Ramadan, finn fer so ibadat kouma bizin, so roza, so swalat, et cetera. E answit, lot Ramadan, apre enn an, apre 11 mwa, bann derapaz ki finn ena ant le de, Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn sa dimoun pou sa bann pese. إذا اجتنبت الكبائر, a kondision ki li finn res lwin avek bann gran pese. A kondision ki li finn res lwin avek bann gran pese, sinon li bizin fer tawba e demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala pou so bann gran pese ki li finn komet. Frer e ser an Islam, lemwa de Ramadan li bien pros. Kelke zour ankor, kelke semenn. Lemwa de Ramadan pe aprose. Personn parmi nou pena lagaranti ki li pou temwagn Ramadan. Tro boukou letan ena la. De, trwa semenn, tro boukou letan. Kisannla parmi nou ena garanti la, li pou ankor vivan? Kisannla parmi nou ena garanti la, li pou fer Salatul Asr, taler enn ti moman la? Kisannla parmi nou ena garanti la, li pou fer Salatul Jumaa la? Kisannla parmi nou ena garanti? Personn. Ni mwa, ni personn. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou lord pou fer tawba. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou dan so sunna ki kantite li ti pe fer tawba, li ti pe demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala par zour, plis ki 70 fwa, dan enn lot version de sa hadith, par zour, 100 fwa. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Si li ti pe fer 100 fwa par zour, nou ki kantite nou bizin fer? Eski nou bizin atann Ramadan pou vini pou nou fer tawba? Nou ena garanti nou pou ankor vivan ziska Ramadan? Pena garanti. Bon, kan Ramadan vini, laport Jannat res ouver 24/7 ziska Ramadan termine, laport Jahannam ferme 24/7 ziska Ramadan termine. Answit, kan Ramadan inn termine, laport Jannat, laport Jahannam res ouver, ferme, on and off. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so laport tawba, li res ouver 24/7, Ramadan pa Ramadan, li res ouver 24/7, osi lontan ki pa ariv enn ant de kiksoz. Ma lam tatlu' ash-shams min maghribiha, osi lontan ki soley pa lev dan lwes, vedir osi lontan ki pa ariv Qiyamah, soley pa lev dan lwes. Kan soley finn lev dan lwes, fini, laport tawba inn fini ferme, inn tro tar aster. Pou limanite an antie, tou seki vivan sa ler la. Me answit, ena enn deziem moman kot laport tawba li ferme individielman pou sak dimoun, ma lam yugharghir, osi lontan ki li pa fer gharghara, osi lontan ki Malakul Mawt pa'nn prezant devan li, tir so rouh, so rouh finn ariv dan lagorz, li koumans fer gharghara, laport tawba ankor ouver pou li. Me kan ariv sa ler, frer e ser an Islam, laport tawba finn ferme. E seki danzere ladan, seki personn parmi nou pa kone kan pou ariv sa moman. Malakul Mawt, avan li vini, li pa pou donn kart de vizit. Li pa pou telefonn nou, li pou dir nou li pe vini. Prepar nou, non. Kan li pou vini, san espere, nou pa pou atann. Li'nn fini prezant devan nou. Demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou ki nou fer tawba pou tou nou bann pese, nou bann dezobeisans, nou bann derapaz, ki nou finn fer, ki nou pe fer, ki nou pou fer ankor dan lavenir, parski pena dout, a okenn moman nou pa pou immune avek pese, avek dezobeisans. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont bann pese, bann dezobeisans. E ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou ki nou fer bann tawba sinser pou nou bann derapaz, pou nou bann pese, nou bann dezobeisans, pou nou bann mankman, nou bann febles. E ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou tawba e li pardonn nou e li grasie nou dan sa dunya e dan axirat. E ki Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik pou ki nou temwagn sa gran lokazion ki pe vini, lemwa de Ramadan, dan kelke semenn, e donn nou tawfik pou ki nou benefisie avek sa Ramadan o maximum de nou kapasite. Wa aqimis salah.